Lu minta dananya 50 juta untuk bikin grup band. Enggak kedengeran, enggak kedengeran. Lu minta 50 juta. Lu minum ya, mulut lu bau. Ngelabak, ayo kita ngelabak. Ah! Lu goblok, lu malu-maluin. Drum gini. Hah? Duduk, tak duduk. Drum gini. Emang adek lu pipis gini? Gimana, lu udah dapat dananya belum? Enggak, gue lagi ngerayu sekretaris abang gue nih. Kita bilang. Saya nggak bisa dirayu. Oh, nih. Tapi ke puncak bisa lu ah. Kurang lebih dananya 50 juta untuk bikin band. Belum kita transfer yang penyanyi luar negeri. Iya gak? Ah, lu jangan ngomong so keren lu. Kemarin lu nonton Lenong paling depan. Gue tahu banget tuh, baru kemarin aja kenal musik. Gue ajak nonton Lenong aja teriak boker, Memori waktu di Lenong kan gue megang kendang. Memori. Kalau gue emang ketahuan, gue lahir dari musik sekolah kan. Oh iya. Musik pengamen. Iya. Lu tahu kan? Oke. Minum Pengamen lagi. waktu itu pakai berapa? Mau minum lagi? Sorry Cing, gue kalau minum udah main gue bau, nggak suka gue. Gue seneng nyuntik. Lu ada suntikan ayam nggak? Oke. Nih kantor kakak lu ya? Iya deh, lu jangan. Gue sampai mubeng-mubeng nyariin kantornya tinggi banget ya. Mau kemana? Mau ke situ, kok ke sini sini? Lu malu-maluin gue, Cing. Anterin, gue mau ke situ. Nggak boleh. Ini area bos, nggak boleh. Ini sekretaris abang gua, lu jangan malu-maluin dong. Nggak boleh, ini nggak boleh, dilarang. Gue mau ke situ kok melintir ya. Emang kalau mabok susah. Ini mau permen, mau permen, mau permen. Terima kasih. Mana? Permen, permen. Oke, thank Mau you. permen. Enggak, gua nggak suka, gua permen. Enak permennya. Lu gimana? Kalau Beli orang nggak mabok mampu, lucu ya? Beli nggak mampu. Orang mabok lucu ya, Mas ya? Orang belum dimakan udah habis. Wah, lu malu-maluin gua lu dah. Ayo, tempatnya di bawah pulang. Nyelip di mana permennya ini? Lucu kalau orang mabok kan lucu. Orang belum dimakan udah habis. Manisan permennya. Dan lu minta deh dananya. Sorry, Cing, gua ngeliat lu ketawa, ngeliat lu ketawa, sorry. Gua kebanyakan gini nih. Oh. Gua kemarin kena 2 am, 3 am. Wah. Ambeien. Gini Lu aja. tahu si ini nggak lu? Siapa? Si Anuan, Ami Kiang kenal nggak lu? Kemarin dia kegep lu, kesian lu. Gila, sampai pengek. Kegep polisi. Hah? Kegep polisi. Bukan kegep kontainer. Pokoknya gini aja. Iya. Lu minta dananya sama kakak lu, kan kakak lu kuat. Gue baru naik nih. Duduk dong di situ. Gue padahal minumnya hari Minggu kemarin. Ini hari Jumat masih berasa aja. Orang gue digamparin bapak gue kali sarap kena. Lu minta dananya 50 juta untuk bikin grup band. Enggak kedengeran, enggak kedengeran. Lu minta 50 juta. Lu minum ya, mulut lu bau. Lu minum sama makan. Lu minum sama makan putes. Gua minum sambil makan keong. Dananya 50 juta. Terus kita transfer penyanyi luar negeri sama gitaris luar negeri. Kan gue megang drum. Oke. Jadi uang transfernya mahal. Kalau gue nyanyi ntar gimana? Ngedrum sambil nyanyi. Nggak pantas-pantas. Pemain bassnya siapa sih yang begini? Goblok! Emang apa? Pemain bass tuh ting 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 ting. Gitu. Enggak. Pemain bass gini. Itu bukan bass. Itu yang ya dana, ya dana, dana. Lo jangan malu-maluin dong. Namanya juga gue lagi begini, Iya, Cing. emang suka lupa ya. Iya, kalau iya. yang gini bukan bass. Apa namanya? Organ deh. Pas, pas, pas. Pas. Lu bohong lu nggak mabok lu. Itu lu paham. Ini tempat duduk kakak lu nih. Dilarang. Gua mau ke situ. Tuntun dong. Enggak, nih, lu rese lu, nih kantor abang gua nih nggak enak nih. Iya, nggak apa-apa. Lu rambut lu bau lu ah. Lu keramas pakai sabun colek sih ya. Lu tenang deh, coy. Coy, asik-asik aja coy. Lu duduk lu coy, gua mau ngomong. Oke. Gua minjem duit nih. Duduk dong, lu duduk. Lu jangan doyong begitu. Nah, siniin. Ah, malu-maluin gua. Oke, lu rayu dulu, duitnya ntar keserahin gua. Ya lu duduk dulu dong, lu duduk dulu dong, biar gua dapet duit. Oke. Halo manis. Gua anterin di situ dong. Lu ntar jam 3 pulang lo. Wik malu lu acak-acak. Ada apa? Enggak, gini, gua ada mau latihan nih. Gua pengen bikin grup ini musik. Terus? Perkiraan dana temen gua berapa, coy? 2 juta. Tadi 50. Orang mabok suka lupa. 50. 50 juta. Kurang nggak? Enggak, gua minta pokoknya sekarang lu mesti ngasih cek ke gua dah. Aduh, nanti kurang lagi. Boleh numpang telepon? Oh, boleh. Nomornya berapa? Jangan lu kasih, jangan. Dia mah siapa aja telepon ntar kebakaran pemadam datang juga lagi. Duduk, coy, duduk, coy. Boleh, Gua telepon si Hendrik. nggak boleh, nggak Coy, boleh. coy, lu. Gua nelpon adek gua Hendrik suruh ngangkat jemuran ntar hujan gimana? Gua lupa nyuci tadi pagi. Lu tenang, Jack, lu tenang, Jack. Oke, asik. Lu paham gua kan? Oke. Urusan sama gua nggak pernah Oke, susah, kan? oke. Enggak, gua minta segitu 50. Kemarin berapa juta? Kemarin cuma 5 juta. Terus? Kemarinnya lagi? Gua bawa ke warung habis. Besok berapa juta? Enggak, gua mau ini, gua diskotik udah nggak main dah, gua males. Asal pulang dari situ gua diurut sama dukun. Saya tulisin ceknya ya. Setel bola dong tuh. Hah? Bola, tanding bola. Tanding bola. Ya. Oh, ini bukan bola, bukan, Apa? nggak bisa main bola. Apa itu? Main basket di dalam mau. Itu komputer lu kagak paham lu, mabok bego lu. Gua nih udah 3 hari males bangun tidur tapi gua masih ngeliat segala ginian lu kata gitu. Nih kalau mau nonton pembukaan PON di sini nih. Oh iya. Masih Awas, itu iklan bisa ya? bergerak, itu bisa bergerak. Masih iklan, tenang aja. Oh iya bagus tuh. Dia udah nggak enak lu malu sama cewek lu ah. Bangun, bangun, bangun. Ada yang minta duitnya deh. Gua mau telepon dulu ya. Lu duduk aja tenang dong. Lu sebenarnya mabok apa kena biri-biri sih lu ah? Bapak dari mana? Selamat pagi, tolong diangkat semua. Hah? Bapak mau ngapain, Pak? Masuk jangan salah dong, sembarangan, eh. Pak. Hei, itu bukan ah. Ini barang-barangnya diangkat. Kan gendong aja lu. Emang ya, ini menurut perusahaan leasing saya bahwa perusahaan ini tidak pernah membayar Wah, angsuran. bohong, Pak. Gimana bohong, orang buktinya ada. Oh iya. Jangan hutang-hutang perempuan merayu aku deh. Siapa yang mau ngerayu? Gila le. Coba diangkat-angkat semua. Aduh, gimana nih? Ini yang punya ini. Ini diangkat aja, Pak. Emang gua teriskaan. Ya, apa? Ini kantor abang gua. Jangan sampai lu masuk tanpa permisi, lu pulang tanpa nyawa. Ini kantor abangmu, tapi abangmu itu seperti penipu. Penipu apa? Semua barang-barang ini belum dibayar semua. Diangkut-angkut semua, diangkut-angkut. Diangkut aja, diangkut. Pulpennya sekalian, Ini pulpennya. barang belum dibayar itu, ah. Oh, enggak. Ini mau pulpennya. Ini bagaimana urusannya ini? Ini harus diangkut semua, ayo, ayo. Gimana sih? Jangan salahin gua dong. Lu gara-gara lu sih lu rame aja lu. Cepat, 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 cepat. Gimana dong? Saya mesti bilang apa? Oh, perusahaan kakak lu banyak utang ya? Iya, diangkutin. Nih, mas, masuk, mas, mas. Coy, lu jangan malu-maluin gua dong, coy. Mas, Itu jangan itu. Ya. Ini urusannya gimana? Ini gimana? Gimana Ini gimana? dong? Saya mesti bilang apa? Ah, tenang aja. Yang gendong gua siapa bakalan? Bilang sama abang kau bahwa ini Bangkrut udah dong, diangkut. bos. Gimana? Ada apa ini? Diambilin semuanya gara-gara dia. Jangan nuduh gua lu. Lu lihat nih mata gua, mata sama belek banyakan beleknya. Ini kenapa ini? Ini kenapa bisa kosong? Bisa kosong kenapa? Bos, diangkutin. Why? Ini saya dari leasing. Sudah beberapa... Apa dari mana? Dari mana? Leasing. Ceplok dong. Itu kucing itu. Sudah. Angsuran sudah beberapa tahun ini belum dibayar, jadi semua barang-barang saya angkut. Abang gimana sih punya perusahaan bisa ngutang begitu? Bukannya dari utang, ini semua harta benda dihabisin sama lo. Tahu. Sape. Tahu, syukurin. Enggak, saya juga tidak mau tahu. Yang penting barang-barang saya dimasukin lagi. Coba masukin lagi. Nggak bisa. Coba. Mana anak buah kamu? Cepetan. Coba sini. Lu atur. Jangan sampai gua udah bosen dah gua. Tangan gua penuh darah, bosen gua. Gua apa sih yang susah? Sabar. Saya Sabar, Bos. Bang, Kenapa?